Elisabeth, tap í tókstag í þriðju fyrir í Keflæk. Hvað er að gerast þér fyrir þessu? Hvað er að þetta tapið? Bara klaufa mistök. Ég bara, við erum stressað, þannig að fengum smá pressa á okkur. Já, bara klaufa. Þú eru ekki dýtt á Keflæk, hann eru búin að gera þetta í fyrstu, hann er fyrstu tveimur umfyrunum. Hann er eftir að fara upp fyrir því bara, við erum gána tíu þannig séð. En hérna, hvernig er hérna búin að koma þér eitthvað á orð? Nei, ég veit ekki. Ég vissum alveg að það voru agressívar. Já, við umhjumst alveg við þessu. Við bara gerðum ekki nóg vel. Við verðum að hafa verið, já, ég meni, við erum koma af rosalega flottum sigri á móti Val. Hafðu það einhver áhrif í kvöld heldurðu? Nei, svo sem ekki. Við ætlum bara byggja ofan á það sem við vorum að gera í síðasta leik. Og það gekk ekki það. Hvaða þýðingu hefur svona tapið ykkur á næstu tímabili? Bara halda áfram og því er ekkert annað. Bara upp hausinn og áfram gaf. Takk fyrir.